I'm sorry, but I lost her comment. I saw. Guapa. Is that guapa? Guapa. What's your I'm sorry. Favorite Thai artist na? Wow, wow, wow. I don't have. I'm sorry, maybe I don't have. Oh, it's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday นะคะ Earth. Wish you are the best. Hope that this year is the best year in your life เลยนะ Guapa. Guapa. Only I. Only I. Okay. I need you there. And the city's there. By who? James Other Impossible. What? What's your recently favorite song? All of the Love Design OST song. 8-Bit Heart by ITZY. 8-Bit Heart. Wait. Feel it, Boxia. Yes! Yes, I love her! Papa is the same that Bonita. Really? Bonita! Cantik. Aku cinta kamu. I didn't see like that P-Friend is live right now. Okay, I'm gonna invite her. พี่เพนผอมลงปะ บ้ามันเป็นเพราะเสื้อเป็นเพราะเสื้อ Ew. There you go, P-Friend is here. Wait. Wish I could have มี done. ใครบ้างจัง อันนี้ปังแบบไฟ3ที่นะ ไฟอันเนี้ย ไฟนี้1แล้วก็ไฟจากคอม1ไฟจาก iPad อีก1 3ยิงข้างหน้า เพลงอะไรคุณจัง เขาให้เปิด Only I It Lap Voice Not Love First Love by Anybody. Yes. But I need to open the 8-Bit Heart from ITZY first. And then the last song that I'm going to turn on is that. Which one already? By Bonnie. Which Thai CP do you like? CP? The Meat Company. CD ที่รักจริงเจก็คือจริงเจเยลอิงฟ้า Yes why wouldn't I She is like the mother of Thailand จริงโอ้ขอบคุณค่ะ CP is in couple oh พี่ก้าวพี่เจนแย่ 7997 ไม่เจ็บเปล่า เพลงดังไปป่ะพี่ ก็ไม่มาแต่ไม่เคยฟังเลยเพลง ของอินจี จริงจ้ะ นี่นะสวยมาก Did you already know each other before love you, right? No. We actually know, like, when we got
The job. And I got the job. Oh, okay. Now you recorded the skit. One, two, three. Huh? Just what? Who you think you are? Ой, просел. Ча-ча-ча-хила. Venezuela โรนิกานะช่วงนี้จะมีงานให้ไปไหม วันที่ 5 ทุกคน วันที่ 5 วันที่ 6 ธันวาแฟนสกรีนนิ่งเราจะมาดูเอพิโซด special episode together แล้วก็วันที่ 6 ธันวาแฟนมีต กี้ทำไม Good night นะคะ Good night นะคะ For those who go to sleep เราบอกปาล์มดิ Overall favorite artist or singer BTS maybe if you said overall I'm so BTS Someone is getting itลงไลฟ์กี่โมงลงไลฟ์4 ทุ่มครึ่งค่ะ I'm going to sleep I'm going to let you guys go to sleep at 10:30 it's the time where the episode 7 is aired Good night นะคะ thank you Good night นะบ๊ายบาย For those who go to sleep Good night นะคะ thank you for giving me a company นะ Good night sweet sleep tight sweet dream นะคะบ๊ายบาย Oopsie A B C D E F G I have to go ให้มันใหญ่ I have to go BTS วันนี้ดูปะเนี่ยปาล์ม ฮะ วันนี้ดูปะเนี่ย ดู ไม่ดูตัดคลิป เฮ้ยถ่ายแล้วเหรอ หรือว่าใช้คลิปหนึ่ง ก็ถ่ายนั่งถ่ายเนี่ยแล้วก็ตัด Who's my bias in BTS all of them but I like RM J-Hope Jungkook Kim Namjoon Kim Seokjin Mingi Jung Ho Seok Park Jimin Kim Taeyeon ต้นน้ำพุพี่จะเลิกกันหรอ เป็นชาเนาะ Jimin bias เฮ้ยมาเอาจ้ะ มาฮาจิตะ Wait, I'm sorry. The comment section is running so fast. You're my god, you're my god. Oh, thank you so much. I appreciate that. ปาล์มทำไมวันนี้ไม่กินขนมเขาถาม Wow, I ran out of one. Speaking of snacks, ちょっと待ってください。 เชื่อตัวมันติ hot dog. 簡単เอามีดทำหนึ่ง Yes I'm actually an army I'm gonna do Japanese snacks เห็นไหมอ่ะ I don't want to go and let them go I will come and take that ที่ฉันยังไม่จำมันที่นะ Killing it girl 当 We play it later Okay last song for today You me girl
let's do this แล้ววันนี้พบกับเมนู อะไรนะ วันนี้เมนูอะไร วันนี้ I don't know ตอนนึงขอทาลิปก่อนปากแห้งมากเลย เฮ้ย ขายตรงๆเลยจริงๆก็มีอยู่ข้างๆนะ และแถมเขียนไว้ว่า G60V เฮ้ยน้องขายของปะเนี่ย เดี๋ยวก็โดนหรอก ไม่โดนหาเร็วๆอย่างนี้ไม่โดนหรอก สวยดีจริงจริงถูกลูกค้าอะไรแกโอ้เออ แค่ไหนเงี้ย girl ซองอะไรอ่ะ ซองขนมเหรอหรือซองอะไรนะ อ่ะ ไม่ได้ไม่พอดีไม่ได้เขียว the first สีเขียว อะไรเป็นของญี่ปุ่นเหรอ เฮ้ยมันชื่อว่าโยริ แค่ไหนเงี้ย girl ปามอยากไปเรียนเต้นแล้วอะปามแบบปามไม่ได้เต้นจนจะเต้นไม่เป็นแล้วอะ ป้ามไปวันไหนวะไปก่อนทีวะ16 I really wanted to go on a dance like class or the practice because I think like I have like separated from the dance routine, from the dance like dance world, dance life, and I'm like I feel like right now I cannot dance anymore. ทำผ้าร้อนใน Let's go. Last song. Okay. Chilling it, girl. อ๋อ Panatin pamatit, panatin ang mamami. Panatin ang lutani. Kaya naman. Naman. What is that? What is เป็ that? นไปแต่เฟนไปวันที่20เท่าไหร่นะ21 21กับ23 21กับ23 ตาม16กับอะไรไม่รู้วันนั้นตามไป4วันเลย 16กับ19หรือเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะ อยากเห็นชีแอลใหม่ วิ another CD together แฮมพี่ก็ไม่ไหวอะไรไม่ไหว What are you doing the did Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday week I แหล่งจริงๆ เสียงมันขี้มูกเลยอ่ะดามีดันนำแม่วิอ๋อถูกแล้วตกใจนึกว่าใส่ผิด ทำไมแม่ตอบที่เหรอ 나도 가지라 신경을 잡지라 자기를 잡 내가 잡다고 누워가니 อยากเห็นดิฉันเต้นได้เหรอ Guys, wow! I'm gonna take her. มันกินได้ไหมอ่ะ ได้อู้อู้เย้ Can be friends with mine? No!
ว้าวพี่จ๋าพี่จ๋าอืม โอ้ยเสียงอ่ะ เราเพิ่งเข้ามาที่นะฉันยังไม่เจอที่นะแค่ที่ได้เจอที่ได้สักตาของเธอ อะไรอ่ะไหนโชว์ ก็คืออันนี้น่ะยังโชว์เยอะไม่ได้ เดี๋ยวโดนปิด ลั่นตะกี้ที่เทไปคือเม็ดอะไรอ่ะ มันคือเม็ดอันนี้ไงลูกอมแบบเคี้ยวได้ โลอมแบบเคี้ยวได้ โอ้ อืมอร่อยอาจจะยังดูทรงละ อร่อยนะ แต่ หวานไปหน่อยเปรี้ยวดิรู้ได้ไงว่าเปรี้ยวอ่ะก็ปลาทำหน้าเปรี้ยวเหรอ ถ้ามันดูเปรี้ยวนะ จริงเหรอ อร่อยเลยล่ะ ดูช็อกเลย เลยมาชาไปกิน ไม่มีน้ How to say hello in Russia? ำลิ้มรสชาติความอร่อย I don't have a crush in the GL industry, but she has. ก็ถามว่าพี่ชอบใครใน GL industry บ้าไม่มี she likes Bonnie เออ พี่บอนนี่ วันนี้เป็นพี่อีกเหรอ เขาอายุเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ อ่ะ 20 เท่าไหร่วะโอ้ยก็ต้องเป็นพี่ ก็ถ้าเกิด20เท่าไหร่วะก็ต้องเป็นพี่อยู่แล้วป่ะ เป็นพี่ละ กินแต่เม็ด จะอร่อยกว่าไหม เม็ดเหรอ ตัวว่าค่าตัวเปล่าเปล่าแค่ปีเดียวเอง อ๋อได้คำ let's go English please and what Wait please don't say English according to the translator Okay let's wait now ศูนย์สี่ปังเปิดเท่าไหร่06 เลือดเลยล่ะ อันนี้บนอะไรไหม รัสเซียรอเรือก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอละข้างงองูจาจานตัวนี้ก็ไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคนขอละข้างงองูจาจานตัวนี้จาจานโซโซ่เท่ากับเชยอย่างนี้ไม่ได้ตัวรอเรือไหนอ่ะ วันนี้มาสเปซไหม ถ้าไม่เหนื่อยจะมาสเปซ เพราะว่ากว่าซีรีส์จะจบก็ประมาณแบบเที่ยงคืน ตอนนั้นสเปซตี 2 ก็โหดอยู่ Guys I'm trying to it cannot I'm trying to привет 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 ฮะ привет привет Is that привет hello โอ้โห привет แล้วตอนแรกตกใจหนึ่งว่าเรียกพี่ จริงเหรอ ว
ระวังนอน วันนี้จะจับหนอนได้ไหมนะ จับได้ หนูจะปล่อยเลยว่าจับได้ เปิดเผยแล้ว วันนี้เปิดเผยแล้ว วันนี้กินขนมเยอะแต่ไม่เยอะ ใช่ nothing piece of life Does it taste good? Yes, actually it tastes good, but it's quite sour and sweet. Hello ครับ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ว้าว้า น่ากลัวมาก ตกใจไม่ไหวซื้อฟ้าแท็บไปแล้ว จริงเหรอ แม่หนูเหมือนกันจริง ประเด็นคือแม่ปามเดี๋ยววันนี้แม่ปามไม่ได้ดู EP 7 นะ แม่ปามซื้อ EP ๆซื้อที่แปด Я тебя люблю. ยาเทบลิลีบิว Я Я тебя люблю. люблю. ยาเทบยา Я тебя люблю. Я тебя люблю. ยาเทบยายูบลิวอ่า 8เติร์ตีตี้เธอเหรอ มาเฮาโกไกโย I'm sorry but if I turn on a music it's going to because Bfriend is turning on hers we're not gonna like you know what I mean next time นะคะ but right now I cannot turn on anymore my favorite GL พี่ก้าวพี่เจน เอ้ย อยู่เป็น อยู่เป็น Yeah, now you're dancing. Thank you so much. Thank you. วันนี้พี่ก้าวพี่เจนขอไลฟ์กันไหมอ่ะ Do you like cooking? ไหม I can cook. Like I don't hate cooking, but I hate washing the dishes. Stop really talking. I'm really sorry. I cannot turn on any song now นะคะว่า I'm like collab with Bfriend already and she's already turned on her music and it's gonna like เปิดไหม I'm sorry อะไรนะ เปิดไหม เปิดไหมพี่เปิดเลย ไม่คือตอนแรกอะมันเงียบพี่ก็เลยโอเค เปิด เหรอ อืม กลัวมันจะตีกันอะเนี่ย ไม่เปิดเลยยังไงเดี๋ยวปิด ติ๊งตอง guys อยากไปถามสด guys I really wanted to say this like all of the message that all of you have sent it to me or Bfriend like we receive all of the letters or all of the message like and the text I read it all but there are just some rules or like taboos that we cannot respond to that DM or all the message but I just want to say that I read all of your comments and I read all of your message that you guys have sent it to me and I appreciated that thank you so much I read it all but I just cannot respond I really wanted you guys to understand like I can't tell how much I appreciated all of the comments that you have sent. I love them and I read it all and I appreciate it. Like Bfriend, she's in my close friend list like in Instagram and she knew that when I read like the comments I captured and I just like oh my god this is so cute and I put it on my close friend. You know what I mean? I received all of that. I just really wanted you guys to know and understand that. Thank you for understand นะคะ Love
แต่ก็แอบตอบอยู่ ตอบอยู่ อยากเจอ I hope you feel encouraged by our... Yes, yes, like yes, totally yes, a big yes, a huge yes. I really feel encouraged by your message, and I love reading it so much. Thank you again. โอ้เหรอโอ้เหรอโอ้เหรอ Ula. เขาพิมพ์มา3กันเลยโอ้เหรอโอ้เหรอโอ้เหรอ My heart. ช่วยอีกรอบ คือไม่แน่ใจว่ามันมาแบบนี้หรือว่ามัน อันนี้คือสภาพที่ล้มแล้วอะ อุ๊ย อันนี้ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ เพราะว่ามันแกะไม่ออกอะ Encouraging us. No, thank you. Like, thank you guys for encouraging us. It's okay, I understand. I just want to let you know everyone loves you a lot. I love you a lot too, Naha. Thank you so much. I really appreciated that. มันล้มจริงมันล้มก็ทำ Where you from? I'm from Thailand. Guys, there are like 6 minutes left before we are off. Will you come to Taiwan someday? Yes, I would love to. You know, I have been to. No, not Taiwan. Sorry. Taiwan looking forward. Who's in more project? I really wanted to go live. This time saying hi, love. Hi, love. ที่ห้องวี Russia. คือหนูติดกับอะ Oh, there we go. ติดกับ Привет, Любовь. Привет, Lyubov. Is that Привет, Любовь. Привет, Lyubov? No. พี่ been to Malaysia? Oh, no, I haven't been to Malaysia. ทำไมมันไม่ลดเลยวะ ไม่เห็นจะกินอีกคำเลยอร่อยไหมล่ะ 100 พี่ดาวบ๊ายบายนะ good night thank you บ๊ายบายนะคะ for those who go to sleep good night นะคะ Running to sleep tight in the Philippines sleep tight sweet dreams it's a very tongue twister but thank you for keeping me a company นะคะ love you guys all like I really appreciated all of the presents here ไปแล้วเบื่อบ๊ายบายบ๊ายบายคนนั้น it's really delicious it's good I wouldn't say it's delicious but it's good it's not bad จิ๋วปิ๋ว เป็นไงคะเป็นไงครับบ๊ายบายของนี้ลงนะพี่มาเยียบ๊ายบายครับวันนี้ลงนะคะ Have a good night for new Christmas I wish that thank you so much I appreciate that ไม่รู้ว่าเราแกะไม่ได้เลย I watch myself act ว่ามันจะเป็นตลอดไป I watch myself act and I can really see a big flaws of my acting skill and I really wanted to develop. Thank you so much for encouraging me นะคะแล้วเราจะยินค่ะให้ดูคุณนายค่ะซิปแล้วค่ะซิปไทย Bye 3 minutes and I'm off น้องมานานยังสักพักแล้วค่ะ มาตั้งแต่3 ทุ่มสักพัก3 ทุ่ม 3 ทุ่มเลยเหรอไวมาก ใช่ พี่มาแล้วรอบหนึ่งหรือปะพี่มาประมาณกี่โมงอาจจะไม่ได้ทุ่มหนึ่งมั้ง หรอ มาตอนที่เพิ่งทำงานเสร็จ แล้วก็มาแป๊บเดียวแล้วก็ลงไปกินข้าว ใช่1 ทุ่ม ตอนนี้พี่คนรู้เท่าไหร่ ตอนนี้85วันนี้ตกใจตอนที่มันขึ้นไป500อ่ะ ก็เลยพูดว่าเป็น introvert ให้อยากอยู่คนเดียว เอ้า นี่ตามชื่อเรียนใช้ใช่ไหม yes I know
Yeah, I know it's so hard. เดี๋ยวส่งจะแคปออก It's มา okay นะคะ โอ้มันแคป Good luck to your shift day. Hello, good luck to your shift นะคะ or do I have to say good luck to my shift? Good luck to my shift. Good luck to your shift. นะคะ ไม่มีอะไรกินเลย Привет, Genia. Привет, Genia. Right? Is your name Genia? is this one Hello, Miss Vitatis. No, it's Tatis V. It's not Vitatis. Are you half Thai? No, I'm actually a full Thai. Well, I have a Chinese blood, but I consider myself a Thai. Because I cannot speak Chinese at all. Can you dance blue valentine? Let's see if I have time to learn the choreo นะคะ Best friend good at playing drums. Let's ask her. พี่แฟนมีคนถามว่าเล่นกลองเก่งไหม ใครเล่น พี่นั่นแหละ บ้า ไม่ได้ตีนานแล้วขอบคุณมากค่ะ Is your name Becky? Happy birthday Becky นะคะ อืมนี่แบบ You guys 1 minute เพึ่งไลฟ์เพึ่งฝึ วัน ก นี้คนดูเยอะมากอ่ะ จริงเหรอตอนนี้เท่าไหร่ 200มันแบบมันขึ้นไป500แล้วก็อยู่อย่างเงี้ย200อยู่ตลอด ลองพูดเหมือนพี่ดิเป็นอินโทร ไม่ Guys we're off it's 10:30 ชินเฉาบ๊ายบายนะคะ ขอ35ก่อนลงไลฟ์ งงทุกรอบใช่ปะใช่ปะเฮ้ยจริงจังวันนี้นะสดมากเฮ้ยใครเชิญแบบทีมอะไรวะ บ๊ายบาย thank you นะคะ thank you for keeping me ค่ะวันนี้นะคะ I really appreciated all of the present all of you guys here giving me a company นะคะ and for those who go to sleep sleep tight sweet dream นะคะ love you guys บ้านหรอบ๊ายบา thank you ย so much บ๊ายบายเพราะมัน วันข ถื อง อ เรา ขนาดหลับไม่ฝันนะ yes you guys bye bye give a big kiss love you see you next time ใหญ่ นะ วันนี้ Bye bye. Good luck for your future project นะคะ Thank you นะคะ Bye. See you next time. เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนั้น Ayun, so ayun, message lang kayo sa Blue App guys ha. Kagaya nitong mga to, ayun, no, nag-message sila sa Blue App. Nakita yung mga pangalan. Ito page natin guys, Toybox 488 followers. Para mahanap nyo, punta lang kayo sa, syempre sa Blue App. Pagpunta nyo sa Blue App, ayan, pagpunta nyo sa Blue App, search nyo lang Toybox by Tochi, ayan. May spaces. Para lang to sa mga on-hand items ha. Kung gusto niyo ng mga on-hand items, dito tayo magta-transact sa Blue App. Hi Boss Donggo, hello. Balik na natin to ha. Nasend ko naman na yung QR. 100% legit. Okay, account ko na lang.
Pero yan guys, masasabi ko lang, salamat sa inyong suporta. Thank you sa support guys. Thank you, thank you. Yan, sa mga nag-add to cart guys, i-check out nyo na yan. Kasi pag nag-sold out yan, wala na. Message lang kayo. Yan, message nyo lang ako guys. Okay, maiyak. I can reply ASAP. Boss K, kuha ka ng bikini bottom. Ano ba mga darating kong items tomorrow? Yung mga darating pa akong items eh. Yan. Sige, go. Ano lang naman yan? Magkano lang? Paano payment? Message mo ako. Bank or naman eh. Cash G. Or IAM. Depende po sa inyo. Kung ano ang pinaka best way na magbayad kayo. Meron naman po. Ito, message mo ko dito. Pag hindi mo makita, message mo ko sa TikTok para ma-assist kita. Pero yung mga transactions ko kasi, usually dito sa Blue App, kasi dito may mga pictures. Dito kasi sa TikTok, hindi makapag-send ng photos eh. Tsaka dito kasi ako nag-i-invoice. Kagaya nito, for example, sample lang to kunwari, ito, bibili ng magka-create order tayo. Para, alam mo na, transparency. Ayan. Sa Blue App kasi may ganun. Sa page. Ito po, ayan, screenshot nyo na lang. Toy Box by Tochi. Ayan, 488 followers. Ayan. Ayun, so, message na lang kayo directly. Pag hindi nyo makita, message nyo ko dito sa TikTok para ma-assist ko rin kayo. Ayan, message mo ko dito sa TikTok. Tapos, try natin. Bigyan kita ng instruction. Minsan kasi ganun eh. Hindi ko rin alam. Yung iba naman, okay naman. Nakikita naman yung page ko. Pero, sa iba din, yung iba din, minsan hindi makita. Kagaya mo. Nabangka sa dalawang ilog. Kaya namamangka sa dalawang ilog. Hi, Genex. Hello po. Ayan. Ayan, naano ko na. Eto, magre-reply ako. I'll reply. Copy and paste lang. Yan. Sige. Yan. Pero pag di pa rin lumabas, edi dito na lang sa TikTok, pwede naman. Pero try muna natin yan. Last resort talaga si TikTok. Oh, ayun Anis. Yes sir, receive message. Hello po. Hi po pala kasi hello sinabi mo. Hindi na. Bakit parang Batanggenyo ka pero ka Pampanga? Payment options. Ito po yung payment options natin. Bank transfer or yan po. Payment options. Kakukuha ko lang. Galing ako ng Bangkok kanina. Charot. Mura lang yan. 4-5 lang. Ay, 4-5 ba? Paano po yung product na?
Pasalubong. Hindi ako galing dun. Joke lang yun. Yes. Yung mga nasa ano to? Yellow basket are affiliates. Hello. Ay, natura. Ano, Boss Eric, kunin mo na yung Hirono Flash Doll, 3,900 na lang. Bentang pababa na yun. Oh, Merl Labubu. Cool fish. $700. Hello po, JC. Taray ko. Cool fish, taken na, cool fish. Good as sold na yung cool fish natin, guys. Actually, sold na yung cool fish. Payment received. 700. Bikini bottom cool fish. Actually, may cool fish pa nga ako sa store eh. Marcus Pay natin. Yes, of course. Magbabalik tayo mamaya sa si cool fish. Oo naman. Ayan. Oh, para sure actual yan ha. Actual ha. Actual yan ha. baka mag-doubt pa. Name, contact, address. Thank you sa pagbayad. Mabibilis kausap. Guys, meron pa tayo isang cool fish kaso nasa Green Hills eh. Doon ko kasi nilagay. Kung meron ding malapit sa inyo sa Green Hills o kaya sa Ayala Feliz. Ayun, andun ang aking mga glass cabinets, guys. Mga glass cabinets natin nandun po. Yan. Trick Mom, hello po. Yan. So kung magagawi kayo sa Green Hills, guys, box 28 sa Green Hills Promenade Unboxed Green Hills. Ayan. Ito yung mga natin, items natin doon. Yung mga available items natin. May cool fish pa ako doon, tsaka working fish. Ayan. So pero hindi ko alam kung available pa yung mga yan. Kasi minsan nauubos agad eh. Ayan. So may mga Hirono din tayo dyan. Oh my God, may letter V pa pala ako. May naghahanap sa akin nun. Ayan, meron din tayo skincare.
Akagami, hello po. Hello. Thank you sa pagbili. Boss K, thank you. Welcome. Update na lang ako tomorrow. Hello. Hi, Miss Gen Z. Welcome back. Baka gusto mong bumili uli. Ayan, let me know. Book na natin to. So, ito ay maliit lang to eh. Hi, Miss Glo. Ano to? Glo. Hi, Glo. Hello po. Ayan, bili na kayo, guys. Ano ko niyan, Miss 1,350 yung benta ko each. 1,350 po. Kompleto pa naman sa ngayon. Wala pa namang nagtatangka. Naglagay ako niyan sa glass cabinet ko, 1,500 each. Pero dito sa live, 1,350 each lang. Wala namang ratio kahit sino. Una-unahan lang talaga. Pero kompleto pa tayo. 6 pa yan. Wala lang ako ng secret. Hindi ako masyadong pinapalad kay Mer Baby. Lulu and Lily, hello po. Welcome sa ating live. Good evening sa inyong lahat. Naway. Yan. Let me know na lang, Miss Jen, kung sino ang mo dyan. Sa 6 na Si Chilling Giniling ba? Chilling Giniling. Basta kompleto pa ako. Yung 6, kompleto pa. Ano na. Let's go. Yan. Let me know, guys, kung meron kayong gusto dyan. Let me know. Kubaw Yugot. Hi, Tortellini. Hello po. April, anong plano mo? Wala na si Cool Fish. Sino bang hanap mo, Miss April? Kunin mo na yung Shelter Secret. 5K lang, oh. Goods na yan. Oh, another. Hi, Boss Kevin. What's up? Reply natin. 1,350 each. What it is? What's up? Every good girl needs a little love. Comment lang, guys. Kaya may tsaka syempre mag-check out din guys sa Yellow Basket natin, guys.
Meron na ba nag-check out? Wala pa nag-check out to guys. Check out kayo sa Yellow Basket. Ay, meron na pala. Thank you sa nag-check out. Amazing. Minsan kasi delayed na yung message eh. So, thank you sa nag-check out sa Yellow Basket. Ayan. Ayan, basket 13 na. Available si Akatsuki. Sino pang gusto nyo mga makita dyan guys? Sino pa? Sino pang gusto nyo makita? Ay, JC, promote natin yung shop mo. O baka wala pa kayo ng ano ha. Magkano na ngayon ang... Magkano na ngayon? Tagal na ako hindi nakapromote ng ano eh. Tag dito. Tagal na tayo hindi nakapromote eh. Ayan. So, check out lang sa Yellow Basket natin. Available ang mga items. Magkano ngayon ang ano? Oh, 374. Light emitting base. Guys, bilhin na kayo. Light emitting base, 374 pesos lang. 374 pesos. Light emitting base. Yan. Blind box 580 para sa Grim Reaper. Sila pa rin ang chase talaga. Meron din tayong on hand yan ha, Killer Bunny. Ayan. Same price lang din. Pero dito sa tatlong non-chase, ay 4 na non-chase, di tayo same price dyan. Meron din tayo secret guys oh. Oh, same price lang din halos, 4K sa akin. See this embodied. Hi Akiro Chanu, welcome back. John Carr, hello po. Welcome sa ating live guys. 9 minutes before 12 guys, 9 minutes before 12. So, check out kayo sa Yellow Basket guys. Hi Fins, hello po. Hello, hello. Hey, Wowo, long time no see. Long time no see sa iyo. Shabu, hello. Seryoso ba to? Ano, Babiskaya to San Nicolas, Pangasinan. Oh my goodness. Yan, welcome po sa ating live. Ayan, hello po, hello, welcome. Kamusta po kayo? Kamusta po kayo?